Hola chicos y chicas de YouTube, hoy les traigo un nuevo video de cómo hacer sus platitos. Si ustedes llegan a tener un pequeño chihuahua, algún perro que sea chiquito, como por ejemplo un chihuahua, un schnauzer, un fresh poodle, o cualquiera de otras razas pequeñas, necesitarán platos pequeños, porque cuando están cachorros están pequeños. Y hoy les voy a enseñar cómo hacer platitos de materiales reciclables, bueno, ustedes me entienden, de materiales que pueden conseguir en su casa o que lo tienen a la mano. Y vean, vamos a ver los materiales. Vamos a necesitar 2 vasos de plástico. En este caso yo voy a elegir estos porque mi perrito puede que llegue un poco comelón, porque hay veces que hay perritos muy comelones. Y van a ser 2 vasos de plástico. Van a necesitar también 2 plumas. En este caso yo voy a elegir negra y roja. Aquí las pongo. Un cuaderno en especial que sea blanco y unas tijeras. Vamos a ver cómo se hace. Vamos al procedimiento. Primero, con la pluma vamos a marcar lo que vamos a cortar, más o menos. Algo así. También se me olvidó que tienen que traer cerillos. Ahora vamos a sacar un cerillo, vamos a prenderlo con ayuda de un adulto. Y vamos a ponerle un pequeño hoyito, le vamos a hacer un hoyito al vaso, que más o menos quede así. Y ahora vamos a recortar. Con mucho cuidado vamos a empezar a recortar esto. Y nos va a quedar algo así. Ya que tenemos el primer platito, vamos con el segundo. Es el mismo procedimiento. Prendemos otro cerillo. Le hacemos otro agujerito pequeño. Si no ven, aquí les dejo cómo funciona, más o menos. Ahora le metemos otra vez la tijera, como ya habíamos dicho. Vamos a meter las tijeras. Solo que en este caso no quiso muy bien, ¿cómo decirlo? Que se hiciera un poco bien. Mi vaso como que se empezó a romper un poco. Así es que vamos a agarrar otro vaso que es un poco más pequeño. Y vamos a hacer lo mismo, solo que un poco con más de cuidado, porque como vieron, no se pudo hacer el otro. Miren, ya que tenemos los dos, este va a ser para comida y este para agua. Vamos a dejarlos aparte. Ahora vamos con el cuaderno, que vamos a necesitar las tijeras, los lumines o plumas y el cuaderno. Vamos a arrancar una hoja de nuestro cuaderno o un cuaderno que ya no necesitemos, y es importante que tengamos un cuaderno que ya no necesitemos, porque si necesitamos alguno, puede que nuestras mamás nos regañen de que estamos arrancando hojas del cuaderno de la escuela. Pero ahorita, como estamos en vacaciones, pues pueden agarrar el cuaderno que estaban usando en la escuela. Vamos a recortar un cacho, más o menos así. Este cacho va a servir para mucho. Vamos a recortarlo más o menos como a la mitad.
y vamos a medirlo de acuerdo. Este va a ser para uno, este no vale, este la basura. Luego, más o menos tiene que hacer esto. Más o menos tiene que quedar así. Dejamos este para el final. Vamos a recortar uno más delgadito para que quede bonito. Tenemos que ponerlo así más o menos, ¿ok? Ahora, lo que tenemos que hacer es, con el cuaderno apoyarnos y escribir de qué va a servir. El primero va a ser de comida. Vamos a escribir la C con así. Y también vamos a escribir el nombre de nuestro perrito. Aquí ya tengo uno que no sé si se alcanza a ver. Es de comida y es de Simba. O sea, así se va a llamar mi perrito. Este debe de ser de agua. Este es de agua, como aquí dice agua, y él va a ser de Simba. Esperen un momento. Se me olvidó también decirles que también necesitaban PRIT. Pero a lo mejor ustedes ya se dieron cuenta. Pero se me olvidó también decirles que necesitaban PRIT. Ahí bien. Vamos a agarrar una tapita pequeña. Tapita pequeña de PRIT. Vamos a dejarla justamente aquí. Ahora vamos a agarrar uno de los platos y le vamos a comenzar a pegar el de este. Vamos a empezar con el dedito a aplicarle el tantito pegamento. Y ahora vamos a pegar el anuncio, bueno, el reconocedor de que este va a ser para el agua. Y nos va a quedar algo así. Ahora vamos con el siguiente. Le aplicamos pegamento y le aplicamos el reconocedor para que vean que este va a ser de comida, la comidita. Y así es como nos quedaron los dos. Y con materiales que tenemos al alcance, sin plásticos, bueno, sí es del plástico, pero reciclable. Va a ser van a ser unos platitos de material reciclable. Y así es como nos quedaron. Si es que ya se los mostré, este es de agüita y este es de comida. Si te ha gustado este video, dale like, comparte con tus amigos que si quieres comparte con tus amigos y si no, pues no. Y activa la campanita, baja aquí la pantallita, aquí, y aprieta el pequeño botón de suscribirse a mi canal. No te cuesta nada. Y activa la campanita de notificaciones para que YouTube te avise cuando yo subo un nuevo video de cosas reciclables, de cocina. Bueno, también este canal es de proyectos reciclables y de cocina. Y para ver si para mañana les enseño, mañana es sábado 13 de junio del 2019. Mañana les voy a dar un video de cómo hacer hotcakes en la mañana y que ustedes pueden hacer, pero con la supervisión de un adulto. Bueno, nos vemos. Suscríbanse a mi canal y activen la campanita de notificaciones para que YouTube les avise cuando yo suba un nuevo video. Bueno, bye, besitos. ¡Mua!